Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tania to okko kiki bulu e. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'd. Alhamdulillah, nawerekki mata Puang Ta'ala untuk makkita. Alhamdulillah, nawerekki timu Puang Ta'ala untuk mabbicara. Alhamdulillah, nawerengngi doccili Puang Ta'ala untuk marengkalinga. Nawerengngi aje untuk jokka, nawerengngi lima untuk makkatenni, nawerengngi akkaleng untuk mappikkiri, nawerengngi ati untuk mappirasa. Mudah-mudahangngi idi jamaah Masjid Raya yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, engkaki simata sukkuruki sininna pappenyamenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga natambaiyangengngi pappenyameng lebbi mega pia tabolaiye makkokkoiye. Salawat serta salam kita curahkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Majeppu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makkotopa para malaika'na simata massalawa lao ri Nabitta, e sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada assalawaki nennia mappasalamaki masse ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhallazina amanu, e sininna ata mateppe', iyami ata mateppe'e nobbi Puang Ta'ala untuk massalawa. Nigi-nigi tau massalawa ri Nabitta, waji'i ri sesena syafaatna Nabitta. Nigi-nigi tau massalawa ri Nabitta, sibawa itu ri suruga pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahangngi jamaah Masjid Raya yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sikumpulu manekki simatu ri suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam surah Al-Fatihah, Allah Subhanahu wa Ta'ala, di Suratul Fatihah, surah yang unik. Salah siddi firmanna Puang Ta'ala nawerengngi idi rupa tauwe. Ye, magai nawerengngi rupa tauwe, nasaba mega barakka apporo. Mega pammase, mega maloa bettuanna. Sehingga yasengngi Suratul Fatihah sebagai Ummul Kitab. Indo'na akorangnge. Indo'na sura-sura engka ri laleng akorangnge. Bennengnge de yalengngi idi rupa tauwe, idi ata mateppe'na Puang Ta'ala, tentu sala-salangngi. Makkedaki, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Yako makkedai Puang Ta'ala, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," berarti makkedai Puang Ta'ala, "Ikomi usompa, iko tomi wonroi millau do." Jadi salai de. Nalengngi idi rupa tauwe supaya engka ipakkiguna madeceng iye Suratul Fatihah. Na ero Suratul Fatihah de ipaturungngi sangadinna okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nappa Suratul Fatihah mancaji salah siddi rukunna sempajangnge. Makkedai Nabitta, tania sempajang, de nagenna sempajanna tau de'e nabacai Suratul Fatihah. Nasaba mancaji salah siddi rukunna sempajangnge membaca Suratul Fatihah. Iyami ko to mabbere jama, narampe to panritata makkeda iyaro bacaanna Suratul Fatihah makmumme, bacaanna Suratul Fatihah imangnge, napake toni makmungnge baca Suratul Fatihah. Iyako makkamingngi, iyako de nakkaming, wajib ri sesena baca yale ro tu Suratul Fatihah. Jadi, aja tamammakko bawang iyako makkedani Pu Imang, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin." Ri lalenna iya Suratul Fatihah, ri posina Suratul Fatihah makkeda, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Idi'mi usompa, idi tomi wonroi millau tulung. Pattulungeng aga kaminang maserro lao ri sesena idi rupa tauwe? Iyanaritu ihdinas siratal mustaqim. Petunjuk ke jalan yang lurus. Iyami kanni assisalai idi iye makkokkoewe, kenro tellae jalan yang lurus. Maddupa-dupanni to panritata bahas tentang jalan yang lurus. Pura napodanni Puang Taala kega tellae jalan yang lurus di ayat setelahnya. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Iyanaritu lalenna tau purae malengngi pappenyameng. Iyana melo lai bahas jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kega tujunna tau purae yaleng pappenyameng. Makkeda toi Nabitta ri parentana puasae, kutiba alaikumus siyam, iwajikengngi ri sesemu mappuasa, kama kutiba alal ladzina min qablikum. Pada toiha tau mappurang laloe, orang yang dulu. Sehingga to makkeda, to aga senna, to makkutana si tau kegae, mappurang lalo tegae. Iyana narampe ahli tafsirta makkedai, siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna ata purae maleng pappenyameng, iyanaritu dari nabi-nabi, dari orang-orang saleh, dan wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatona tu magai nangka ri lalenna akorang malebbitta kisah-kisah yang bisa kita ambil hikmahnya. Salah siddinna kissana Nabi Musa alaihi salam. Kisahmu Nabi Musa, Pak? Kisahmu Nabi Musa? Enroki sisseng? Nabi Musa salah satu nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang digelari Kalamullah. Ada-adanna Puang Ta'ala. Nasaba maresoi mabbicara sibawa Puang Ta'ala. Ri wettunna mappagguru ri tengngana anak gurunna, engka pakkutana anak gurunna, makkutana-kutana, maccoppa-coppa moje ro kapang ro. Makkedana anak gurunna, "Subhanallah. Idi na kapang tau kaminang macca ri lebo'na linoe." Makkedai Nabi Musa, "Nasaba iya nabi nutusu Puang Ta'ala ri lebo'na linoe, makkoni ro kapang." Pabbasa Ogi de. Makkoni ro kapang, Pak, iya nabi nautusu Puang Ta'ala. Sehingga karena iyaro kata-katana ro, lai tegur ri okko Puang Ta'ala. Makkeda, "He Musa, engka tu atakku maccapi naiko." Makkedai Nabi Musa, "Ih, tania aga pale iya? Iya mi nabi tutusu. Engka apa pale nabi?" Makkeda, "Engka. Laono siruntu, ko meloko siruntu." Okko onranna siduppae dua tasi, tanra-tanrana, yako bawako agaga mate koro, karamahna ripatuwoi. Sehingga Nabi Musa bawai bale. Nappa nobbi anak gurunna sibangi. Tentu idi gurue, engka anak guru kaminang makanja tu. Simata maccio ko gurunna, simata mapato. Bawangi baderri sandala'na gurunna, bawangi tase'na. Makkoto Nabi Musa engka anak gurunna kaminang napoji. Iyanaro nasuro sibangi ro. Magai mallalengi ri wiring tasi'e, sappai ro onrangnge. Siesso siwenni mallaleng, de'pa naruntu'i. Sehingga mabbenni ri siddi onrang. Nappa napodangi ero anak gurunna ro makkeda, "Tegani passuni anre-anrewe, meloni yanre." Nappai ningerrangi anak gurunna. Makkeda, "Inni nasiyani syaitan." Lah, napatakkalupaka pale setangnge, ya Rasulullah. Setangnge patakkalupaki, iyanatu maderri idi tau rupa tauwe, maderri tongeng je tu setangnge patakkalupaki. Dan napoji setangnge ko yallupaiwi terutama paddissengeng ri tujunna agamata. Pappasenna, yallupai toi pappasenna gurutta. Napura ipaseng-pasengi anak gurue nama, na iyana anak guru kaminang macca nabawa Nabi Musa, magi natakko takkalupai. Tentu setangnge patakkalupai. Sehingga lisui pemeng Nabi Musa, nalolongeng tongengngi siddi rupa tau tudang ri wiring tasi'e, nappa nakkutanang, "Idi naga tellae Khaidir?" Makkeda Nabi Musa, makkedai iyaro tau tudangnge, "Purana napodang puammu, makkeda meloko siruntu iya." Nisseng memeng iyaro. Makkedai Nabi Musa, "Cinna-cinna ka sedding maccio-cio sappa tuntu paddissengetta." Makkedai Nabi Khaidir, "De mullei." Aga de ullei? Na nabi ka. De mullei sabbara'e. De mullei sabbara'e. Magai jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasabbara, narampe Nabi Khaidir okkoro wettuero, nasaba iyaro sabbara'e memang sulit. Ya. Namun masussa, matanre onroanna, matanre derajatna ri sesena Puang Ta'ala. Innallaha ma'as sabirin. Iyatu tau sabbara'e sibai Puang Ta'ala. Sehingga majjanci Nabi Musa, "Iyako muruntu ka bekka tellu de usabbara, taroni masserang." Naiyakanni Nabi Khaidir. Marepa kapa tangkalingai ceritae, namun ada hikmah iya wedding yala hikmah akkalebarakeng makkotopa paddissengeng untuk ipake ri atuo-tuongeng linota. Jokkani Nabi Khaidir sijokkan Nabi Musa, masseranni sibawa anak gurunna Nabi Musa. Iya anak gurunna lisuni pemeng untuk berdakwah di Bani Israel. Apa engka nengka nasalaiwi Nabi Musa Bani Israel, nataroi Nabi Harun. Manengka lisu sipaimeng massembah berhala Bani Israel. Jadi naparisui pemeng anak gurunna untuk mancaji penjaga. Sijokkan Nabi Musa siba Nabi Khaidir ri tengngana tasi'e mallopi-lopi, ero Nabi Khaidir tappa nasolangi ero lopiro. Tappa tasselang Nabi Musa. Makkeda, "He, melo go labuki. Engka lai solangi lopi." Makkedai Nabi Khaidir, "Itani. Asa makkedaka de nulle sabbara'e." Aga napau Nabi Musa makkedai, "Melo go kasi nacallaka, melo go tuntuka na gaga de la wissengngi." Ammekkoni Nabi Musa. Kemudian okkosi, ya, sandarni okko puttanangnge, okkosi wiring tasi engkasi anana naruntu, naunosi Nabi Khaidir. Tasselang Nabi Musa makkeda, "He, manengka je anana biccu laiyunoi makko tu?" Makkedasi Nabi Musa, makkeda Nabi Khaidir, "Asa je lo podakku makkeda de mulle sabbara'e." Mammekkosi Nabi Musa. Lettu ri siddie kampong, karena malupui lele-lele millau perbekalan. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, de gaga tau melo malengi. Makkedai masekke maneng siddi kampong. Namun soroi istirahat-istirahat Nabi Musa sibawa Nabi Khaidir. Iyaro Nabi Khaidir tappa mapparentai makkeda, "He, patatto samai tu danring meloe ropoe." Makkeda Nabi Musa, "We, iyaro pakkampong banna sekke melo ko siappa dicengi agaganna." Makkeda itani, genna'ni tellu. Aga bettuanna ri lalenna surah Al-Kahfi, iyawe kissaewe makkedai Nabi Khaidir, iro nangnge lopie lao solangi karena engka raja okko monri melo napoji lopi makanja'e, jadi lao solangi. Bare de nalai, na ero lopi ero anunna tau pakkere miskingnge, nonroi napake massappa-sappa. Iyako nalai iyaro raja ero, de gana napake massappa. Jadi taroni sola-solangi cedde supaya de napoji iyaro raja ero. Salamai. Satu. Kemudian yang kedua, iyaro anak ero dua to pajajianna makanja. Iye matu anak e pakapere iro tomatoanna. Maka launoi, nappa engka matu pappasellena lebbi makanja pi naiya laisellei. Yang kedua. Kemudian iyatu danringnge melo e patokkongnge, engka harta karunna dua anak yatim okko kotae. Iyako de tania idi patokkongngi, iyako nitete terbengkalai na, napatokkongngi, nala iyaro. De nagaga tawana pakkere iyaro kasi anak yatimme. Jadi ipatokkongngi supaya makkeda te engka muiro punnana lo rawa-rawai. Iyana jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisah Nabi Musa bersama Nabi Khidir. Ri tujunna to panritata, iyaro Nabi Musa diibaratkan dengan syariat. Ri tujunna Nabi Khidir dimaknai dengan hakikat. Tentunya Nabi Khidir tania bawa paddissengeng agama ipabolaiyangngi pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi juga ketinggian ilmu hakikat sehingga weddingngi nisseng tanra-tanra kekuasaanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah yang dinamakan hikmah. Tentunya de nasolangi bawangngi Nabi Khidir iyaro lopiero. Engka paddissengenna Nabi Khidir tentang perlopiang. Makkeda kega wedding laisolangi, na dena masolang laita, tapi dena masolang napalabuki. Iyaro. Berarti iyaro Nabi Khidir engka mato paddissengeng panre ajunna. Kemudian naunoi anana'e, engka sesana to panritata ahli tafsir makkedai de nauno secara lahiri, tapi naunoi secara batin. Artinya, napadde'i, napassarangngi sibawa tomatoanna, sehingga de naissengngi iyawe. De najamang bawang iyaro Nabi Khidir ro, jama-jamangngi ko de nissengngi watak dan karakter manusia. Artinya, Nabi Khidir memiliki ilmu psikologis. Kemudian, tentunya magai naissengngi makkeda ero tomatoanna orang yang beriman, tentunya memiliki ilmu sosial. Nappa magai naissengngi makkeda iya nanae betta, magai. Ya, memiliki ilmu karakter. Engka maneng ro. Kemudian iyaro bangunangnge meloe napakkedde'i Nabi Khidir alelena. De nabantu ko Nabi Musa. De najama bawangngi, de nasuro bawangngi Nabi Khidir iyaro agagaero. Manusia juga dibekali dengan ilmu arsitektur. Pekkogi carana siddi bangunan tettong dalam keadaan yang sederhana. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, namun tania iyaro mancaji inti daripada pembahasan kita. Intinya, agguruanna Nabi Musa melo yaggurui. Yangga manengngi dialeta Nabi Musa melo magguru okko Nabi Khidir. Yang pertama, magi Nabi tau Nabi Musa. Labu, naseng nawedding nabampang tongka'na na terbelah lautan. Okkoro melo laipodangi Nabi Musa okko Nabi Khidir makkeda, engka je mitau ko labu, nasiddi tu kaum musalama'ka pole tasi'e we. Mabbampami bawang tongka'na. Kemudian yang kedua, dega nengka nauno tau Nabi Musa. Asenna iyami masserang sibawa Fir'aun lao okko kota Madyan, nasaba naunonna siddi anak pejabat. Nalari massala. Magi nappa iya mauno anak biccu. Na iko tau maloppo tu munai. Kemudian kampong masekke naibantui, De'ga nengka mubantui dua makkunrai iya mancaji benemu makkokkoewe, de' nengka na mubantui na de'ga nalekko pawala aga-aga. Engka kisahna Nabi Musa de, nabantui dua makkunrai untuk painungi olokolo'na. Nasaba orani maneng makkampi, alena mi, iyamiro bawa pakkampi dua makkunrai, nasaba matoani tau matoanna. Dengan senang hati bantui, de' to na berharap imbalan okko tau laingnge, na senang hati mi bantui. Bahkan 7 taung nampi olokolo'na iyaro tauwero, untuk laipasi allibeneng sibawa ana'na, iyaro nang makkunrai natulungngero. Dengan ikhlas, magi nappai makkokkoewe. Ini pelajaran yang kita bisa ambil, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu. Kadang-kadang idi rupa tauwe, kariti i tauwe, na idi matoa makkoa. Yasenni alewe madeceng. Yasenni alewe makanja. Sehingga leleki passalai tauwe. Ai, makkua sero sempajanna. Pussu uttu, pussu linro, de maneng gaga. De nakkua tu sempajang. Ya. Padahal, ya, laing matoi haddese napake. Ai, makkua siro napigau. Neraka. Iya mi bawa suruga. Sehingga jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, timbul rasa perasaan ujub atau membanggakan diri. Iyana nahindari tau panritata, wali-wali Allah. Meloki napita Puang Ta'ala makkada, aja laloki nangka idi punnae pappenyameng, yaseng iyaro pappenyameng appunnata. Sininna aga tappunnai adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paddissengeng bisa diambil dalam sekejap, yako tappa napageger otakki Puang Ta'ala. Pangkat bisa dicabut hanya dalam beberapa detik, yako tersebarri video penyelewenganta, korupsi, nepotisme, dan lain sebagainya. Makkotopa kesehatan bisa dicabut, bahkan kehidupan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita semuanya, wedding nala sewaktu-waktu. Kullu nafsin zaiqatul maut. Maka, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapakkigunai wettu nawerengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk apa? Untuk menyembah. Pappasenna anre gurutta, Kiai Haji Fathuddin Sukkara, pancaji lalo iyaro jama-jamang linomu mancaji jama-jamang ahera. Nasaba iyako jama-jamang linomi bawang, akhirnya lari ahera. Pappasenna wettukku melo salaiwi pesantrengnge. Engka sibangakku mobbi ka okko Jakarta untuk mengurusu travel, maka de ko naseng lao ko kue mariawa ta 10 juta gajimu lalenna siuleng, wedding topo menre Makka, menre haji. Yako ko tu pesantrengnge saga gajimu? Makkadaka, podattoni anre gurutta nasaba mattampulo po emma'na wettuero. Podattoni laoi mattaksia okko Penrang, nasuroka mantarai. Wala toni kesempatan untuk podangi. Bah, kajero anggotae mobbi ke ko Jakarta mengurusu travel. Kada jadi, tarung jolo kapali salai pesantrengnge. Ulao koro majjama-jama, apalagi mattampulo poi kasi manittutta. Parelluni biaya-biaya na masiri ka sedding millau nakko idi. Nasagami kasi ko pesantrengnge. Ya. De massapiri ka koro ujilli-jillingi anre gurutta, apa iyako biasana ya lurangi napasoro iyaro kadirana ro liu-liu. Engkawi takkoro wae mata mitti. Tapi de to namanu batena mabbicara. De to naterri batena mabbicara, makkadami, "Istihara ko jolo, Nak." Iya toro salah siddi warisa'na gurutta, Iyako meloki pigau siddi jama-jamang, engka pilihan, hendaknya kita istikharah, memohon petunjuk kepada Allah. Apa iyako makkedai iyako istikharah ki tu, na engka ipigau, sibawaki Puang Taala pigau'i. Iyaro pasanna siddiro, istikharah. Kemudian pasanna yang kedua, iyako iyanaro naseng melo mulaui. Laono, aga musappa akkoro? Okko tu pesantrengnge ahera. Iyako lino musappa okkoro, lari tu ahera'mu. Sehingga massui kata-kata mutiarana. Makkeda iyako lino mulellung, lari ahera'mu. Namun iyako ahera mulellung, maccio itu linomu. Engka tu lino walaiku. Iyaro pappasang keduanya. Namakkedana, "In tanzurullaha yanzurkum." Iyana saya paccappurenna, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyako mutulungi pappenyameng, iyako mutulungi Puang Ta'ala, Puang Ta'ala tulukko. Bettuanna ada, iyako Puang Ta'ala natulukko, niga pi mulle alangi pattulunna Puang Ta'ala. Iyako Puang Ta'ala cia, niga mulle papolei. Namo maga makkuragamu ko cia Puang Ta'ala, cia. Akhirnya jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, lettuka. Metta iyaro caritana ro. Singkat saja. Lettuka bolae, de nengka watinro ero wenniero massempajang istikharah. Duang rakang, de pasedding. Patang rakang, ai de pasedding. Makkedaka, nulle arua rakappi mappadai nabitta nappa wedding. Sehingga nappai narakata pangkanni mattu ati kade, kokkono pesantren. Utaddui beneku, lendi, otoki jolo. Kade mai karena mattampu loppo kasi lo denreng lokko yolona babange lo timpai pintue. Makkedai, melo moga macciori ka kade, idi mani, apa tau penra. Makkeda, iyako melo ko macciori ka, iyaro anak-anak e matinroe maneng okko lalenna asramaewe, angga manengngi anakta. Makkeda, iye. Alhamdulillah tu makkukue engkani telluni wija. Appona anre gurutta, salah siddinna paccappurengnge, wasengngi Ahmad Fathuddin Sukkari. Nale asenna nenena pada massere'e, iyako appona na maderri naparewa. Namun yalengngi Ahmad nasaba makalellengngi seddi ko yobbi Fathuddin. Namun nale asenna nenena Fathuddin, nappa nalato appanna Sukkara, mancaji Sukkari. Artinya madu, engka tu madu, aga asenna, kurma Sukkari, kurma madu. Nah, ya toro. Inilah jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melo nasampaika Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri tujunna siratal lazina an'amta alaihim. Lalenna tau purae maleppa penyameng dari nabi-nabi dan orang-orang saleh. Tentunya engkaki makkokkoewe ri lalenna masigi'e, tentunya hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala de na langsung napoleiki, namun ada peristiwa-peristiwa yang kita bisa ambil sehingga kita mendapatkan kenikmatan yang seperti sekarang ini, engkaki tudang-tudang ri lalenna masigi'e. Yasengngi sussa, makkeda nyameng pagairo tauwe matinro ko bolana. Tania anyameng-nyamengeng iyaro, iyami anyameng-nyameng makkokkoe engkaki tudang ri majelis ilmu mendapatkan hidayah. Kita doakan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala nawerengngi sifat istiqamah ri laleng atitta. Istiqamah dalam mengerjakan ibadah-ibadah, terutama engkae ri lalenna uleng ramalangngewe. Yangga iyewe uleng ramalangngewe, uleng ramalang paccappureng ri seseta. Aja je yangga iyaro makkeda engka mopa ramalang matu, ramalang pemangnge pi wakkoro. Engka makkeda akkoki, ramalang pemangnge pi, ramalang pemangnge pi. Akhirnya cappui umuruta, depa nengka tapigau iyaro, nasaba makkedaki pemeng-pemengngipi. Namakkedana Nabitta, "I'mal lidunyaka ka'annaka ta'isu abadan." Jamai ro jama-jamang linomu. Pada toi hako tuwoko mannennungeng. "Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu godan." Jamai jamang akhiratmu, pada toi engka ko mate, ko bajai. Jadi ko dangkang, tapasogiri, makkeda engka tuoka, meloka pake ko matoaka. Tapi iya ko pakkasiwiang, makkeda Puang, tapalampe lalo umuru'ku, pa depa nasukku, depa nagenna iya pakkasiwiangnge, pasukkui, pakanjakiwi bateta makkasiwiang. Mudah-mudahan jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita senantiasa diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, petunjuk melalui ibadah-ibadah, terutama melalui Al-Quran adalah sumber hidayah. "Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin." Yenangnge to mappuasa, la'allakum tattaqun. Sarekkuammengngi engkako bertakwa. Nero Korangnge hudan, petunjuk, lil muttaqin, bagi orang-orang yang bertakwa. Engkani ri asellengengnge, nappa menre'i asellengetta lao ri keimanan. Menre'i keimanetta mancaji ketakwaan. Dan ketakwaan ini adalah kedudukan dan derajat yang paling tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita semuanya napancajiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ata simata mateppe, beriman, dan diberikan derajat sebagai orang-orang yang bertakwa. Pariladonna, Allahumma ja'alna minal ulama'il amilin. E Puang, tapancajika tau makkipaddissengeng, iya makkamalakangngi paddissengenna. Waj'alni min ibadikas sholihin, tapancajika hamba yang soleh. Waj'alni min ibadikal mukhlasin, tapancajika hamba yang ikhlas. Waj'alni min ibadikal muttaqin, tapancajika ata yang bertakwa. Waj'alni min ibadikas sabirin wasyakirin, tapancajika ata simata sabbara, simata sukkuru. Waj'alni min ibadikas sabirin wasyakirin birahmatika ya arhamar rahimin. Nasaba pammaseta, pammaseta Puang. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, aja tallupaiwi milladong, simata milladong, tungke-tungke, setiap apa yang kita, peristiwa-peristiwa yang kita alami, kita berdoa. Tingerangngi dua to pajajiatta, tilladongengngi sibawa madeceng. Rabbighfirli waliwalidayya warhamhum kama rabbawna shighara. Yako engka napoji tau matotta, tau mateta, natingerangngi, napoji kasi burasae indo'ku, tingerangngi, tabacangngi suratul Fatihah, takiringangngi amala madeceng, tasumbangangngi, insya Allah, iya maneng natu-natu ipake makkawaru ri lebo'na lino, lebbi-lebbi pa ri wanua akhera'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin ini yang kami bisa sampaikan, mudah-mudahan papole barakka lao ri pada idi maneng, mancaji paddissengeng makkiguna ri lino, lebbi-lebbi pa ri akhera. Patanrewi derajata ri lino, makkotopa patanrewi derajata ri akhera. Malengngi barakka ri lino, eorettoki barakka ri akhera. Sekian, nasrun minallah fathun qarib wa basyiril mu'minin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.